Wayne, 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 yuh think seh it never have one inch ever seh she don't want him? Juice out di bumboclaat man until. Yeah, mi a tell yuh, some people don't know. Him nuh haffi know. Him nuh haffi know, okay? Yuh haffi just, yuh never inna di situation before. Weh a man nuh give yuh di idea. K, mi a tell yuh seh yuh have some bwoy weh slick. Yeah, man, whole heap a dem out there, Denzel, true and wicked. A true, I guess if yuh nuh live it, yuh just nuh know it. Come on, just like how yuh have a chopper dem weh slick and chop people money, I seh dem slick. Then one night, God just seh, yuh need fi look inna yuh phone. Yeah. Now, man, one night mi go so, boom, and go so, alright, mi a draw down di top part a di screen. And mi see one message, but yuh know when di message a look too right. And mi look pon di picture, Barney. Barney, I go through every following pon Instagram, Kavi. And I look if I see di same DP and I screenshot it. And mi just wait fi months. No, it's the same. Every month, yuh seh. Months. Yeah, so yuh haffi trick. Cause mi nuh see di right message. So mi wait fi months. Yuh know, di bwoy go pop a molly. Stop searching man dem phone, man. And a God. So mi search di bwoy follow list, yuh see. I see every girl weh follow class. Wait, if a man phone right now, mi turn face. No, Rebel, one girl a comment and seh, "I'm going through my man phone now." Like, come on, yuh don't have to do that because Rebel. Right now. Seh, yeah, mi search man phone right through. Right through, mi like fi see. Yeah, but when yuh nuh see, nuh bother yuh, mek it bother mi. Mi waan see. Yeah, yeah. Anything yuh hide, yuh can't hide forever. Mi have to see something one day. Let mi finish. No, mi and dem seh yuh a search and yuh a look fi something. Well, anything mi find, mi buck up inna mi dead. Kavi, man phone a ring and mi turn mi head. Turn over it. Mi alone deh, turn it over, mi nuh waan see. Man phone one time. And mi see side man hood bigger than mine. Pon dat, mi nuh search phone again. But all mi a woman now, mi tell yuh seh a yuh to be blamed because just so yuh born naturally, so yuh can't vex fi another man bigger something. Yuh lose weight, Jay? What is? My lad, did yuh lose weight? What yuh mean mi lose weight? Rebel, a serious business. Di bwoy deh fat. Rebel, weh yuh did a seh? 'Cause yuh nuh done talk all now, no. Dat even drink more, dat even eat more I eat, bredda. Yuh see when di bwoy tek him molly, Kavi, him lie down pon it. I think mi nuh waan talk a when, 'cause dem a go know. Bwoy lie down pon him back, ish, 'cause yuh know molly, so molly mek yuh talk truth. Yeah, yeah. Yeah. Mi hear mi truth. And Kavi, to how mi broken, mi lie down and look up inna di ceiling and seh, "Father God, why mi do? Why mi all di time?" Like, mi a look fi di evidence dem, mi can't find it. And di bwoy just get up one day and just pop a pill and just a talk so. Everything root out. Di perfect man. Mi a tell yuh. Yuh wait yuh turn and get yuh. Wait. Yuh know seh a true. Yuh know seh a true. 'Cause yuh seh di man tek pill and is a talk so. Yeah, but yuh seh when yuh drunk and yuh tek dem something deh, yuh talk truth, yuh get emotional, yuh just start talk out yuh business. A true. TJ, come on. TJ, mi haffi go reason wid yuh one half. Come here, talk to from weh deh. Tell us that TJ is crazy. Mi haffi go start. Continue, mi hear weh mi waan hear. TJ, di man talk him truth. So, alright, yuh see now fi mi, yuh see if yuh nuh have it, yuh can't date mi, yuh know. 'Cause mi nah help yuh. Yuh nuh reach dat point deh, sister. Yeah, yuh reach dat point deh one day. Yeah. But yuh can't mek one bad apple spoil di whole bunch. No, TJ. Yeah, like, yuh go just a test di fruit, a test di fruit. TJ. No, TJ. Yeah, TJ, let me tell you my story. TJ, sip and chill. Good night. TJ, what God say? Mi think a mi get it lion, and mi go fi go bawl now. Six feet of your badness.